Ndak mungkin. Kakak etek lah, nah. Oh, jadi nan padusi etek ado kakak? Iyo, banyak nan barampek. Iyolah. Barampek. Jani namonyo ciek, tu lai agak pandai. Iyolah. Tapi dak, oh. Nyo dak mamintak sabanyak, tapi nyo capek. Iyolah. Lah tuo nyo lah, umua agak sapo lah. Umua agak 65 lah. Lah tuo kakak, iyo ngalai-ngalai mudo ka Pakan Satu. Iya. Ngalai-ngalai, oh, sayua-sayua. Iyolah. Ayo kakak etek nah. Iya. Nyo barampek kakak etek padusi nah, nah. Iya. Jadi sorang itu nah, nan Jani nyo agak sabantuak jo etek. Iya. Nah, itu nyo doh. Tapi nyo dak ado baguru bana doh, tapi nyo capek kakinyo. Iya lah. Kok namo kakak sasaran dak lah dah ya, dak ado. Iya. Maaja urang dak ado. Iya lah. Pokoknyo etek nyo nan nyo andel kan, itulah kiro-kiro. Kok soalnyo basitangka jo urang, Iya. Ai dak ka lalu sitangka jo urang inyo. Iya. Capek dah, capek galiangnyo tu, tapi nyo mambukak sasaran idak, nyo baraja ka apak idak lo doh. Iya, iya. Ha, kok mancaliak tu lain. Iya, dia menonton saja dah. Inyo nonton saja. Itulah model. Jadi, kalau untuak nan baru-baru, Tek, kiro-kiro nan paralu salain sareknyo bao, kemudian nan harusnyo perhatian nanti, Tek, di sampiang tadi sarek, kemudian ko iyo bana nak manambah kini atau nak mauji-uji kan, atau nak mauji-uji, itulah kan? Jaleh dek Tek, nah. Iya. Kemudian sacaro garak beko, nan harusnyo, apo istilahnyo, nyo pahami dulu ko, Tek. Balangkahnyo ko, balabehnyo ko, nan kiro-kiro nan biaso Tek nan partamonyo tu jatuah dari awak dulu. Iyolah. Kalau nyo iyo sagili-gili iyo nak baguru, sagili-gili nyo alun pandai, tu nyo manuruik awak. Iyolah. Nah, tapi kalau lah ditagak awak lah, lah ditagak, tu kan lah nampak balabehnyo dari awak. Nah, nan pandai iyo dak pandai tu. Iyo tu balai-lai model lah. Iyolah, Tek. Ha, tu kan lah jaleh lah, Wak. Jaleh dek Tek. Iya. Jaleh balabeh-balabehnyo tu dek Tek nah. Iya. Minum lah aia dah, minum aia, Wak. Bismillah. Patang ko etek kan manggaleh di Jalan Baru. Iya. Di lapau, ya, Siancin. Iya. Ha, jadi kecek etek, urang ko dak bi tahu dek etek doh. Iya. Sia namo tu? Ado Mak Ideh, Mak Ideh, ha. Iya. Tu nan ciek lai, si Kalabu, Kalabu lai tu. Lai. Mak Ideh nan manggaleh padeh ka, nan manjamua padi ka, nan balakang rumah Mak Encing ka rumah tu. Nan di bawah. Iyo, ka bawah tu, kan, iyo, iyo. Ler jo mano? Iyo tu ah. Iyo. Iyo, agak randah liau mah. Iyo. Bakacomato lo liau, iyo, samo jo etek. Itu. Iyo. Kecek etek, nah, urang-urang ko dak bi tahu dek etek tu. Iyo. Ado lah nak urang minum-minum. Iyo. Jadi bisuak lah minum-minumnyo kamari, yo tak? Iyo. Lai rancak diang dalam banda tu jawek bisuak je. Minum-minumnyo kok minum bina langang lah. Iyo. Jadi kalau di lapau siso tu, iyo, kok minum kopi, kok marokok, kok nak iyo martabak, itu sajolah. Iyo. Jadi nak minum-minum, apo ko, nan kareh ko dak buliah ko kin lah. Iyolah. Kok lai ujui se lai dah, kok idak lai doh. Iyo. Alai tagak dia tunggu sabadak ko ambiak ang. Iyo. Itu se mangecek nak urangnyo. Di tu nak urang lah rami kin. Iyo. Lah rami nak urang kin. Iyo. Tek. Kok ka majang langkah awak siko, di ma ka bisa, Tek? Iyo. Keceknyo. Iyo. Di ma taragak diang? Iyo. Itu jawab. Iyolah. Salah tanyonyo. Iyo. Di ma taragak diang, kok sampik tangah jalan tu lah. Iyo, sampik lo jalan, lapang lai buruak dah. Iyo, bilo ang ka tagak nak? Iyo. Ini nyo lah galak. Jadi tu nyo dak amuah lai doh. Jadi nyo kok datang nyo, balanjo gak barampek, gak balimo, sampai malam. Iyo. Jadi nyo jujur-jujur etek sajo. Iyolah. Dak amuah mambawa minum nan kilo doh. Kok dak nyo bi minum sinan. Tu lah nyo agiah galeh di anak-anak. Kok banyak galeh, manga ko deh. Iyo. Numpang minum, Tek. Numpang buliah, tapi gak nini nah. Iyo. Jan dilapor etek ko. Iko kok ado kajadian, idak-idak ko tu etek sansai sansaronyo. Iyo. Kanai bareh ang etek ko. Iyo. Iyo itu nan kok den kecek etek lo. Iyo. Tu dak di minum nan lah. Iyolah. Jadi nyo kecek lah di sideh ko jo kalabu. Iyo. Kok nak minum nang di nan lain lah. Iyo. Kok tumbuah beko, kok lai lojui se lai, kok ado nan mabuak beko. Lah. Sansai ang mo nah, gitu. Jadi dikira jo kaki kalau keluar. Ayo lah, mo tunggu jo badak ko jawek. Iyolah. Ado nan dak tantu sakali. Iyo. Iyo dak tantu doh, di bengke si Adi tu nyo kan sanjo lah, jam 5 kan lah tutuiknyo doh. Iyo. Tu kan lapang di bengkenyo tu, awak balakang, awak di tangah. Iyo. Jadi mancaliak, Metek sinan. Diminumnyo tu lai dak di lokasi awak, tapi kan iyo tadakek juo jo awak. Iyo. Tapi dak baa doh, kalau minum-minum, kalau dak ka biu bagai gitu. Sudah itulah kareh bakareh. Iyo. Oh, datang lo nan dari ma, Sawah Kubang ka apo jar tu. Iyo. Ah, tu lah bakareh bakareh sinan. Ado nimbau nan sageh, mariang lah. Ate, capek bao lah. Capek se lah bao. Iyolah. Capek bao harus di bawahnyo tangan ni. Baru lamo tek di, lah baru ngaleh. 2 tahun. Eh, lah lamo lah tek ngaleh. Lamo dia kadai mancin, tapi dia tek di tangah, sabalah iko urang operasi, sabalah iko bengkel Honda anak Selina mah. Iyolah. Si Adi. Iyo. Ah, di itulah nyo sanjo jam 5 lah. Iyo. Itulah agak pukua 10 lah rami nak urang duduak nyo, baangkek iyo bangku-bangku inyo. Ah, tu mancari ko. Tapi kanai juo dia harusnyo. Nanti itu cetek lah. Iyo. Datang bapaluik barih dan saruang, datang ngaleh den bunuah den iko. Iyo. Tu ado nan sageh duduak ni. Nyo lah ka padang lah. Iyo. Lang bao capek juo. Nyo bao jo Honda lah, naiak lang lari lai sini. Iyo. Buat doa ngah sini. Ah, naiak tu Honda nyo lari, lah tibo di simpang Tugu di bawah. Iyo. Ah, dapek di tangan je nak urang. Tangan di sini. Ah, itu. Untuang lah, saya tu isi datang nyo bali, ah, untuang. Lai dia lari ka bawah sakali teh. Bawah den tangan ni. Ah, dak ado ulang lai lah. Jaram ni. Nah, itu nak urang ko lah nyabuik di bawah. Iyo. Tang mancin maloyo je nah. Mancin. Kalau labai dukun iyo, labai iyo cek urang. Iyo. Maloyo deh tek, nanti kok nak iyo, iyo, kok nak idak, idak. Iyo. Apak tek uk tu, tek suko. Iyo. Ado aponyo dek tek. Iyo. Pasal cek tadi dak ilang budaya lamo awak, baa-baa awak lamo. Iyo. Nyo ni cek lai kalau silek, wah, pergaulan banyak. Iyo. Iyo. Ha. Nanti sinan kau deh, kito tek. Iyo. Iyo, kaba, ambo pernah danga carito, abuak panjang, ambo di Karan tu, abuak panjang. Iyo, abuak, ya. Iyo. Iyo, nah. Urang Bukittinggi sampai kini. Urang Bukittinggi lah, ado jo tengek-ngek dek inyo nah. Iyo. Mungkin nyo mancaliak etek bacakak ko lah, mancaliak ba ko lah. Iyo. Tak salah etek itu. Ado jo tengek-ngek nyo. Adiak etek kan gadih-gadih kecik-kecik no, etek bawa baduo. Iyo. Adiak jantan baduo, barampek, balimo jo etek. Tu nan paling maleh nah. Iyo. Dak lo taujuik tamingkasuik dah. Iyo. Inyo dah, Wak. Kalau hari Minggu, ambo kopi nyo agak 2 kilo, gulo agak 5 kilo. Iyo. Jadi, dak taujuik tamingkasuik dah. Jadi, Wak, karano adiak ketek-ketek, gadih-gadih. Iyo. Tu Wak dak amuah ngecek nan lamak ketek-ketek tingga. Iyo. Wak ang kanai mareh di gaek-gaek awak. Iyolah. Mamak-mamak awak tu, so, pangulu sati, ketek sati tu, guys. Iyo. Mareh wak ko diniatkan mareh. Jadi dak ado tunjuak-tunjuakan dah. Nyo mambao tu, yo, ruponyo nak mintak silek awak lah rupo. Iyo. Ha. Jadi dek etek dak tek bagauli, nah, ado sadeknyo urang lua mah. Iyo. Ha. Kan tapukul awak inyo ko. Itu pangana etek lah. Iyo. Tunjuak lai awak dek, adiak gadih-gadih. Iyo. Barulang urang dari jauah ko jang dak rancak dicaliak. Ha. Ha, tu nincik lai tu basa, iko sagalo macam gai. Iyo. Jadi nyo tu salah tangkapan mamak-mamak awak tu lah. Iyolah. Kok pai baburu tu malah jaleh jo si induak tu, tu basa tu di bawah. Iyo. Ado oto Mak Inoh di tangah. Iyo. Ado oto si apo ni. Bara lamo tek manggaleh di kakaran tu dulu, Kak? Eh, lamo tu. Ado 10 tahun lagi. Eh, iyo, lamo. Iyo, lamo tek nai lah. 15 tahun lah. Etek baranti etek manggaleh ka apo, manggaleh kakaran tu. Tahun bara. Eh, iyolah, lamo tek baranti. Iyo. Alah 10 tahun. Iyolah. Oh, tek lah bajawek se ngaleh bareh. Iyo. Oh, bareh ka apo? Ah, sangkek, oh, urang musim ambek-ambek di Patapahan mah. Iyo, iyo. Marampok sinan mah. Iyo, iyo. Ah, itu tek ambo bareh ka rumah itu Pakanbaru. Patapahan angek tahun awal 2000 nah. Iyo, ah, tu tek lah ngaleh bareh nah ka anu. Ambo bareh bagatah. Iyo. Urang Jawa, apo? Pasaran angek nah. Iyo. Ah, etek manggaledah nah, nyo urang Jawa kan bareh bagatah. Iyo. Ah, etek Patapahan masuak ka dalam, masuak ka minyak ka pasa-pasa, kan. Iyo, iyo. Ah, tu ado sakali. Nyo stroke tu etek di urang di oto muko. Iyo. Ah, jadi karano oto lai banyak, jadi etek bacaro awak lai, Bang. Urang parampok kecek urang, kanai tembak ban oto. Jadi etek dak bisa lalu. Lah caro maambiak urang banyak, dek balintang oto tadi. Iyo. Ha, jadi itu urang bisa lalu basampiang. Itu banyak oto lai. Iyo. Ha, akhia-akhianyo urang tu mundur. Iyo. Oto ciek lah kanai tembak bannyo nah. Iyo. Nah, tapi inyo luruih, tu bisa urang banyak lalu. Iyolah. Ha, jadi karano awak tu kiko, iyo dak talok dek awak tu ko. Iyo. Kiko tu hati awak tu lah badatak, tapi kok bakaba lah. Iyo. Kok lai dak main tembaknyo dulu, kok lai main tangannyo. Pancuangnyo jo apo, jo samurai. Nanti itu dicetek lai. Iyo. Cetek. Iyo. Oh, jadi masa katu pertapaan angek-angek tu manggaleh bareh. Manggaleh bareh etek mah. Iyo tu. Ah, tu gulo sarik tu siko mah, ambo gulo etek dari dumai. Iyo. Alah, alah. Iyo lah, cukuik. Dak ado neh, dak, etek cukuik parasaian etek. Eh, cukuik. Ah, tu pupuak maha siko mah. Iyo. Awak lai karambia, pai ka Alam Panjang. Iyo. Eh, masuak no, oh, gulo bawah tu agak limo karuang. Iyo. Eh, pupuak, iyo. Alam Panjang pupuak. Iyo. Dah masuak pupuak agak limo karuang atau agak 10. Denggeng karambia teh. Iyo lah. Ha, nyambek di polisi Kubang Duo lah surang itu. Apak mau karambia, Pak, dak abih. Itu sajo. Iyo. Dan itu tanyonyo. Iyo. Dan tak pitih ka den surang, den minum dah den. Iyo. Den no polisi buek salasi den tu nak. Pai duo sajo anak. Dan apak batingkah. Iyo. Karambia lah 1.300 ka dibawa ka Alam Panjang lah, dimuek oto. Iyo. Ah, itu dah tu. Baleh mah, pitih urang lah ka dibayia ko, karambia urang muek sajo tu. Iyo. Lah nibo sajo oto lambek-lambek je, adih deh. Iyo. Barani ambo jo anak lambek-lambek. Iyo lah. Tapi jalan ka ni. Iyo. Ah, nyo stop di polisi. Mintak bali minum nyo, bu, sayo lah minum tu aja. Iyo lah. Karambia di balakang, naiak karambia, ambiak lah. Iyo lah. Iyo, kena raya karambia lah. Nah, itu banyaknyo urang marampok di Kelok Jariang Rawang, rebuk ceknyo lah. Iyo. Oto parah kanai sinan keceknyo, dapek pitih 300.000 je urang baliak dari Padang, cek. Iyo. Iyo, kalau lai urang bapitih nan nyo ambek, kan ndak baa doh, Pak. Karano awak galeh karambia mah pitih ka dapek. Iyo. Oto ibu ko nyo carah urang, ceknyo lah. Iyo. Mudah-mudahan dah lah idak lah, Pak. Kami cubo lah balambek-lambek. Ibu duo baranak sajo. Jan diundang karusuhan, Bu, ceknyo. Iyo lah. Indak, awak dak maundang doh, Pak. Awak pi mancari makan. Iyo. Lah, kalau lai awak batuan alah dah. Abi buang sarok apo tadi kalua liak lah. Takuik mana doh, kecek. Aku nyo busuak dalam tu. Dia kecepatannyo urang cameh. Kecepatan sae. Aduh, adi, tolong Allah lah, idak doh lah, aduh. Di, alhamdulillah, Tek, semangat, Tek, gitu. Jadi, iko ko nanti mudah-mudahan, Iyo. Terima kasih dari informasi dari Tek, kan.